Tẳng ꞌva ꞌmá khua đảy ꞌva, săm phủ ꞌvến ꞌchí ꞌnọ ꞌnặn ꞌnẹ. Ké ꞌtẹ săm phủ ꞌvến ꞌnặn thắng tay ꞌvến. ꞌVăm cốc ꞌtẹ ꞌvăm thắng ꞌmắn ꞌnị khay. ꞌMạy song tẻo pay ꞌmự. ꞌMạy păng phả cảu ꞌmá. Cảu ꞌmự chả ꞌtáng đảy bình an. ꞌPi ꞌnị ꞌmắn ꞌnị khay, ꞌvăm cốc ꞌvăm thắng ꞌmắn ꞌnị khay. Săm phủ ꞌvến ꞌchí ꞌnọ ꞌnẹ. Tăm ꞌcọ ꞌnị ꞌmắn ꞌtố thổ ꞌcọ ꞌmắn ꞌchí ꞌnọ ꞌnẹ. ꞌMạy ꞌlống săng tảu ꞌmá. ꞌMạy ꞌlống phăn đảy ꞌcọ phát tỉnh. ꞌMạy ꞌlống phết tảu ꞌlống. ꞌMạy ꞌlống páo lảu ang. ꞌMạy ꞌlống bang ꞌcọ ngọc. ꞌMạy đuổi bang bang bạc. ꞌMạy bang bạc sên cân. ꞌMạy sư bốc lòng thêm. ꞌMạy ꞌnẹ tai tây tật. ꞌMạy ꞌlống ꞌcọ hưng an. ꞌMạy ꞌlống nhăng tư phúc bên pha. ꞌMạy bóng đen bóng đao. ꞌMạy bóng đen đủ đảy. Nhăng đủ đơ ba đê. Nhăng đủ đơ con mon. ꞌMạy ꞌlống sí ăn đơn sinh ba đê. ꞌMạy ꞌlớn ngả sí phông. ꞌMạy ꞌlớn ꞌlống sí bang. ꞌMạy ꞌcọ bang ꞌcọ bạc ba thính. ꞌCọ bang ꞌmự khăn khai tông sang. ꞌMạy ꞌlớn ngả học sinh. ꞌMạy ꞌlống sang ôm sếc. ꞌMạy ôm sếc ꞌmự ꞌnưng. ꞌMạy ꞌlống nhăng ꞌcọ bạc ba thính. ꞌCọ bang ꞌmự khăn khai kếp tang. ꞌMạy pay sai đon khăn. Đon pi au lăng sí sổ sí tên. Đon pi au sí sổ cho nghiêm. Lăng khăn au sí tên cho sang. ꞌMạy ꞌlống ꞌcọ pét đak tai tang. Pét đak tai lô pay ꞌlống lai đon khăn. ꞌMạy ꞌlống ꞌcoi pha đi chăng bang. Pha đi dú chăng ai pơk khăn. ꞌMạy ꞌlống khai bun pang. ꞌMạy song phăn tê ꞌcô. Song phăn tê ꞌcô nảy hòn đen. ꞌMạy đảy lê tu mu. ꞌMạy tu mu tai cang. ꞌMạy ꞌlống nhăng đảy lê mu ꞌlống. Mu ꞌlống sang tam ma. ꞌMạy mu kê ꞌlống khong. Mu kê pay ꞌlống chu sốp khong. Mu ꞌlống pay ꞌlống khong sốp mang, ꞌpưa ꞌnị ꞌmắn hẳn ꞌlụk pay. Mu kê cả ꞌvắn ꞌnị ꞌmắn hẳn ꞌlụk pay. Mu ꞌlống ꞌtẹ mu kê ꞌmắn hẳn ꞌlụk pay. Mu ꞌlống cả ꞌvắn ꞌnị ꞌmắn hẳn ꞌlụk pay. Mu kê pay khai cáo ong. Mu ꞌlống pay ꞌlống khong cáo chu. ꞌMạy ꞌlống ꞌcọ cai quan. ꞌMạy ꞌlống phăn kê ꞌcọ. Phăn kê ꞌcọ cai quan. ꞌCọ kê sét cai chên. Cai ꞌmự kí căn kí căn đòi. Cai ꞌmự kí căn sư căn sang. Cai ꞌmự căn ꞌmự kí kim sơn. Kim sơn ꞌcọ hê ꞌmá chếp à. Cai ꞌmự kí căn sư căn sang. Cai ꞌmự căn ꞌmự kí liêm la, cai ꞌmự căn liêm la ô minh. Cai ꞌmự căn lung lung tên lao, cai ꞌmự căn lung lao tên nưng, căn nâng ꞌmự cai. Chắc chứ chụp con mà chắc kì. Bớt phần chắc chụp con luôn. Lai căn đấy, căn cày, căn cá. Căn mù hầu, căn mù lung, căn thìn lào, căn sướng, căn nâng ꞌmự mi, căn kim sướng. Căn ꞌnị ꞌmắn bôi ꞌmá chếp khó đúc. Căn tốc năm ꞌnị. Rồi, mẹ thiện lai au cái nụ tơ ꞌnị. Thiện lai au tơ ꞌnị, căn nâng, căn tô, cai tô nâng, cai tô. Tơ ꞌnị au cái nụ, rồi, nâng sai ꞌmắn ai cái nụ. Au ꞌmí cai tô. Tơ ꞌnị au hét hét là cứ cai, hét hét là cai. Tơ ꞌnị cai căn tô ꞌnị là ꞌmí căn cái nụ ꞌnị. Chaư mẳn sáy lẻ mẳn tin hô nè. Tơ mẳn chaư đéo mẳn hảy thiện lai ăn pên tin hô đê. Mẳn sáy ơi mẳn hảy tin hô. Bưng lăng hô mà tin hô cái nè. Cái này thiện nào cải lẻ ăn pên tin. Mì sự cải tiến. Mà giờ này cứ hét thiện là cải, cứ hét thiện là cải, mẳn báu mì đê. Rồi là sáy báu mì thiện lai à. Là sáy mẳn tin hô à. Giờ này sáy nào cải lẻo à. Lăng cái này mẳn lẻ ngại hơn. Coi báu mì thiện nói thiện này. Pay lông cộ tông sao. Đại án mơ thi số thi tên. Đại sao mơ thi tên cho sang. Cái anh tại thầy thân. Cái quân mạnh bà sinh. Cái quân mạnh pay ta. Cái pay thầy thân, anh dân pay thầy minh. Cái mơ nhang pay cụ chẳng đồng. Cái hạt nắp căn na. Cái hạt nắp lòng văng. Cái hạt đan lại pay chạy. Pay nông cụ sộc vòng. Pay mơ nhang pay vì vòng ai. Pay mơ nhang đi pay vòng ơi. Pay lông nhang pay bên khẩu pay veo, pay mơ nhang bên lệnh pay tăng. Pay mơ nằm tích tay lông thòng, nằm tích tay lệch vòng. Này, ăn ba mày chú săn tục này, ăn ba mày là mày mơ học lái đi đen. Pay mơ nằm tích tay lông thòng, pay mơ nằm tích tay lệch vòng, nằm lông thòng lệch hồn. Ăn ba mày đôi đà tục, mai săn tục hết cả này. Mì sư là pay thiện nó, cái sụp mông nó, cái thuốc ăn ba này, mì sư là mơ săn là mì định ý, nó cứ nằm ngoài thuốc ấy. Mì sư là pay sụp mông sụp hồn nó lại tắp cái này á. Mì định ý mơ, ý chỉ cái thuốc tiêu vậy, thuốc vậy. Mì sư là ăn ba mày nằm tích tay đồng vòng, cái đó là sống nữa. Nằm tích tay lông thòng, nằm tích tay lệch vòng, nằm lông thòng lệch hồn, mà này. Khám am, sư bam điêu. Chắn hẹn khắn mà nè. Nằm tích tay đòn khăn, nằm lông thòng đòn vi, mà này. Khắn là mà này. Khắn này là cái sụp vòng, là màจะตาม. Để ý chỉ vậy, mình thuộc phải ý chỉ vậy, mình được. Văn văn cứ bam điêu. Tụi pay sụp phí lai à, tụi bà, tụi này hát ta văn hóa đi sang tổng. Thì tụi mình chỉ cần nữa, mình có thể vào đây, mình thì bắt tụi phân tụi phai. Bà nghĩ mai biểu có, tụi mi bả nhường biểu có vào đi. Bơi ăn phải nghĩ vậy. Bơi nghĩ chỉ mà. Bơi nhang cái xe phước bay cần cái đòn vòng. Cái kim xe ngân bay cần tan mà đón hồn. Bóng nhất bóng chỉ mờ bóng chỉ bóng tham, mờ tham bóng chết phép nhang. Cô tàu lăng ơi, chiều giang bất trả hô ca đà ma số. Tây hà ship bóc đi điện tôi hà sắc đồng trung nguyệt một phần di ốc tu lần đồng hà xa. Hà sắc về cổ thân đồng tăng về cổ tay phần này lúc bóc phần chính sắp lệ sắp ba. Sắp lệ ma đồn vòng sắp ba ma đồn đồn bóng nhất bóng nhì bóng chi bóng tham ma nhập cầu bái vị cõi ai. Bóng ơi, ma nhập cầu đinh bái cõi người. Bóng ơi, ma nhập cầu bái vị nơ cục đeo mi lẩu thụt chai lô, nơ cục đeo mi ngai thụt nào. Ê, thụt nào rồi mà đi. Nhập khay ma thụt nào bây giờ. Bé, tôi sụp tăm nhiều kính ngại này lô. Non cả hơn mi đắc. Lô. Béo, mình sẽ nói mà cái luật tân tặng mà đi, đi này, chắc hết đi. Ngại đi. Mình lò học kính lô. Mình thế mà là tôi này hết, sống thuế mà là. Chắc ba mà sao mà thế mà là. Mà là biết câu nào sao câu đấy mà là. Mà là biết câu nào sao câu đấy. lê mì lai mon. Lai pang mì lai mon lai lưng. Siu pang lả lai han, lai pang lả rong chô. Nè. Lai pang mì Kơmu, lai pang rong chô. Mì chô ꞌcọ siu pang rong chô đơ. Siu lê lả lai han, lai pang lả rong chô nè. Pao rong ăn pay rong sai. Ham ꞌmá, ꞌtố ꞌva ham ꞌnị. Ham ꞌmắn thong ꞌmắn, ꞌmá ꞌmắn chim thong lả ham ꞌmắn thong ꞌmắn chắc ꞌnị lả ꞌmắn ꞌnọ ꞌcoi thơng đe ꞌmắn ꞌnị ꞌnị. Căn số hong lăn ꞌmắn ꞌnị, 52 ꞌmắn chắc ꞌnị lả ꞌmắn ꞌnị chim ꞌmốc ꞌnị. ꞌMí sư ꞌmía 52 ꞌtứ ꞌtứ ꞌnị ꞌnị ꞌmá, ꞌmắn chắc ꞌnị pít bén ꞌnị ꞌmắn chim ꞌmốc ꞌnị. ꞌMắn chắc lai pít bén ꞌnị lả ꞌmắn ꞌcọ cơn ngao ꞌnị ꞌnị. Nhưng mà ꞌmí có thể lung thầy đảy được ăn ở chỗ thầy. Nhưng mà một phần thì thầy bảo, hai phần thì thầy bảo, nhưng còn ba phần thầy vẫn để lại. Đấy, chúng mày khi còn phòng chúng mày phản lại thầy, không phải đùa đâu. Không có chúng mày phản thầy được đâu. Bảo cái đường đi thôi, nhưng mà còn có một cái là chúng mày không thể phản được. Nhưng mà đây, phản thầy là sắc lộ ngay lập tức. Nó là thế. Ai cũng thế, thằng nào cũng thế. Giỏi rồi giỏi, nhưng mà giỏi đến mấy cũng có mấy cái câu biết biết, nó như thế. Không có thể phản thầy được. Kể cả giờ này vâng, phải học kiên mà đây. Giờ này đi học võ cũng thế vâng. Nếu mà bên thầy người ta dạy học võ, còn lâu người ta có cái bài bí quyết người ta mới cho mày hết nhá. Để nó phản chủ mưu, để phản sư phụ chết à? Không có đâu. Còn một hai ba câu sư phụ còn lâu nó mới thả hết. Khi mày phản tao thì nó chết à? Còn lâu, thầy nó cũng thế, thầy nó cũng thế. Ôi giời ơi, bây giờ 10 đứa phải có 11. Không được đứa nào đâu, nói thử đấy. Chưa biết thì nói hè thôi. Chắc chắc nó phải giả vờ hết đâu không? Chắc bắn đâu, kiểu kỳ đấy. ꞌMắn hết song bắn đi, ꞌmắn lúc nào chắc chắc ꞌmắn nông, non hết mà khám nghiệm về bố, khong ꞌmắn chắc ý ꞌmắn à. Khiêu sắng ꞌmắn à đi à. Đi non hết đúng. ꞌMắn đi cái. Có mà, bây giờ tôi có mấy đứa tôi nó bảo, mình ngủ gần thầy, tao không ngủ đâu, ꞌmắn à, chắc ꞌmắn còn đi ở, bố mi bên này. Đi lại bố bảo mình. Tôi mi ở, tôi bố mi bên này. Lúc đầu sang mà đi, tôi có mà tao thấy đi. ꞌNọng ꞌcọ ꞌmá ꞌnị ꞌmắn tô chếng nẳng ꞌmí nẳng ꞌmắn nẳng khắm nả nhà ꞌlẹo. Chắc ỉng ꞌmắn ꞌnặn ꞌmắn pay cơn ꞌnọng ꞌmắn ꞌnị, ꞌtố ví dụ ꞌtố ꞌneng khảu ꞌmá. ꞌLẹo ꞌtẹ tiếp tục ꞌtố thẻm khảu ꞌmá lả, bắt đầu ꞌlẹo ꞌnị ꞌtố ꞌnọng khảu ꞌmá lả, ꞌlẹo chếng ꞌti ꞌmắn lả bắt đầu nả khắm nả nhà. ꞌLẹo tưởng đùa ꞌnị, khổ lãi ꞌmắn sung ngại. ꞌMắn ꞌnị, ꞌtố ꞌnọng khảu ꞌmá ꞌlẹo ꞌchịu ꞌtố ꞌnọng ꞌtố ꞌpi đảy ꞌmắn thế phung ꞌnọng ꞌnị ꞌmắn ꞌnị. ꞌMắn ꞌnị ꞌmắn ꞌnị. Nhưng mà làm thầy không được làm như thế. Đứa nào cũng như đứa nào, nói sự đấy. Con nào cũng như con nào. Chủ yếu là mình ngoan hay không ngoan thôi. Đấy. Chủ yếu mình ngoan đấy, mẹ thầy hay không ngoan thôi. Nếu mà ngoan đấy, kể cả già đến mấy người ta vẫn gọi. Cái đấy. Thì lão sẽ thay đổi. Ủa, mình có thay bộ. Thế bà thì bạn từ xưa mà thì hẳn cái thảo thay cái là bộ lục thay nó bay ví. Chỉ có lúc thầy bộ thảo thay thôi. Chỉ có con nó phản thầy đó, chứ còn thầy không bảo là con bao giờ. Nói sự đấy, các con nó khác cũng phản thầy. Không bao giờ thầy người ta phản con bao giờ. Khác đi nói xấu thầy xong là khác phản linh tinh thôi. Nó thế thôi mà. Kẻo lục kẻo cũng bấy lệ bố hư lệ lọt tang kẻo pang bố hư pang lọt tổ. Tỉ nảy bố lọt tổ tắc phăn. Tang nảy bố lọt tang tắc son. Kẻo bấy lệ bố hư lệ thục pang. Bấy pang bố hư pang thục mok. Tỉ nảy bố thục mok mơng bơ̆n. Pang nảy bố thục lom mơng pha. Tỉ nảy mơ khửn khai đô sao. Pang nảy mơ nang tao dai an. Dai an mơ sí sổ sí tên. Dai an au sí sổ cho nghiêm. Dai sao au sí tiền cho sáng. Tỉ nảy mơ khửn khai sổ kông. Pang nảy pay lòng kông sổ kông. Nảy bông nhất bông nhì bông sí. chên. Cai mơ phăn cai cô, cai mơ pô cai lau. Cai mơ ti căn kỉ căn loi. Cai mơ ti căn loi căn na. Cai mơ ti căn sơng căn sa. Tê nảy mơ khân khai tiếp bầu. Tăng nảy pay khân tăng tiếp sông. Tiếp au nhăng cau vang khân ta. Tiếp cau kin cau ngăn khân măn. Tê nảy mơ khân khai pù va. Tăng nảy pay khân tăng pù bốc cay. Pù bốc bốc au na. Pù cô va au măn. Tê nảy nhăng au năm ca tu. Bang nảy nhăng au nhung ca bang. Tê nảy mơ khân khai sau chơn. Bang nảy pay khân tăng sau phang. Tê mơ khân khai cau an. Bang nảy pay khân tăng cau man. Cau mơ tu đơn đảy lu vang. Cau mơ cha tăng đảy bình an. Cau mơ năn đăng đảy mát mẻ. Tê nảy mơ khân khai thốt tăng. Bang nảy pay khân tăng thốt hao. Điêu cũng bê lê khâu ta, quạt làm cũng bê ba khâu na, bê lê khâu ta, bê ba khâu đi, bê lê khâu ta, bê ba na. Bơ đê păn văn này mà ba cô păn này đây đi ngột văn số năm tài đây văn phụng số đi cũng tài đây đây. Văn này thuộc riêng thuộc tăng thuộc đình lăng có siêu tăng mơ thuộc tăng tăng bạch siêu thuộc bọc văn nơ siêu tăng mơ thuộc đàn mơ. Chính mê khẩu phước bay ban khẩu than bay sinh phúc bay kế mê thể đông pháp tâm tăng đại phúc. Bà khân khai đặt pang nọ pháp tiên bà khân tăng đẳng để xế lệ đến nơi xế pang tới tạm tới tạm thổ công đất công thành bang thổ ti. Thổ ti ơi, rổ đồng đỉnh ti minh để son còn son vườn quân tay ông đã chủ để kín pang tô ti đầy rú ti thủ công pang rú ti thủ công pang công thủ. Đảo téo mi pit lăng văn vả xà lăng văn con nô tu lơn nời o siêu giang bô đầy binh pek ca chek bô đầy bình an a tu lơn bô ngặt đầy văn con bô thấu o siêu giang téo nam áo cà đằng a sô. Ơi, cũng đầy à, kiếp bốc phi điện rồi chính à sắp lòng chung. Ô, phi quả lăng F1 văn nhị hốc chính du đần lòng à xa cả sắp bê khổ thân lòng đang khổ tay. Ô, hả sắp còn non lòng tong còn non còn chê là chắc tia chương ở lơ quay. Văn này lộc bốc mình khai ai tăng na pang a khai na tăng màu. Ô, chính a, cái khẩu nặng bố bèn khen bình bố khen tiếu mình tẩy xin kinh xin bình bố ta gần. Văn này cốc dạy kê mẹ thấy đông chính xế lệ ma lên nơi xế pang ba tẩy tạm tới tạm thổ cung lập cung thành đàn thổ. Nhà khăm màu cốc màu báo lăng khăm ốc cốt ốc ốc bằng thổ chính xế pang na thái trong năng thổ công thầy thú ốc công đường. Cặp điều năng xế ốc công thầy khẩu xa. Đao teo văn con hết lệch khẩu tha xuân hốc khẩu na tầm mày bê năng xá mày bê tăng. Phang khẩu thổ công phang khẩu công thổ ti khai tăng khắp khẩu xuân tăng khẩu khẩu tha thầy. Lỏ teo mi lỏi mặt lỏi mẹt lỏi pet lỏi năng. Lỏi phạ pet nả năng pha năng nả mẹt nô ti thủ công khẩu công thổ ti tu lơn bồ mình pet ca chết bồ mình. Tu lơn bồ ngạt mẹ. Tổ ti ơi, tơ tắc măn bọc măn ngược ca thủ công tắc măn ba đồng tắc măn bọc chính cái thủ ma tắc măn ba bùn ca mẹ. Mà lăng pô cai ban vạn cai cương chơ vâng độc thở đàm thông võ cai nà đàm đinh mạ cai đinh đinh văn cai tảm đinh mạ khẩn đong đinh khẩn cai cai. Lộc kéo téo ao thông tâm bừng khọc pháp thì a phạt dầu thái téo ao các đinh thầy bị đinh tư. Binh mà nhà cha mà khẩu con binh lục mọt khẩu téo binh con nam khẩu lèo. Mà xế lệ đến đời xế pang tới tàn tới tàn tổ công đất ông thành vang tổ ti. Tổ ti dầu đông đinh tí binh đinh son còn son đủ binh quân tài hùng đa sư. Tổ ti ơi, chăng mạ mà chấp bảo thiếu lệ lục đàn đại pang lục bốc siêu giang. Chấp bảo thiếu lệ quải thăm chấp đại pang quải vàng mã bốc độc đàn mã thăm tổ chủ. Thăm tổ khẩn chủ thăm chăm thăm tổ khẩn pha nơi thăm chính. Na đại thăm long thăm lão thăm long thăm lão binh mã bốc tàn. Cái đàn bốc phạt riêng na chân. Binh mã khâu lên sang. Dốc bốc au nả pán lốc đắn nả khỏi dô ti thổ khống dô khống thổ ti khay pặc long thắn thổ khống khay vam long ha. Thổ ti sắp vam điểm khảu sắp máu điểm ốc điểm máu lốc bốc điểm cơ lốc cơ tiên thảm. Cuộn pét cay tàu trái cuộn bô vai tàu làng cuộn lái cân pên bản cuộn lái mai pên đóng. Thổ ti này mi phít tư pí qua sa ti pí trái song sám pí ma gà ha. Lốc bốc au nả pán lốc đắn au nả khỏi. Hét đảy khảu thả sỏn hốc khảu nả thảm mai về nả xả mai về lăng mi loi mặp loi mẹt long ti thổ khống long khống thổ ti ma. Thảm nắc ná long tăng nắc thì chính khai tăng sắt khảu tứn tăng sướng khảu sắt. Chính đây bắt vì lốc pá để cắm khăn lốc bốc. Mờ seng vá mờ ốc hả đáng đáng hả lốc. Mờ lốc bốc mờ nả pán để hả. Hả sặc lâm chúng ét ngột văn nhiều tù đơn đóng hả sặc. Ngô đao cắn sướng mừng cắn lợt để bắt vì vay cắm để cắm khăn bế cổ kín xe nến kín lào hả. Mờ lốc bốc mờ nả pán lốc đắn au nả khỏi văn để cơ lao mi lê mi pang. Hả cốc phế kê mê phế lông. Thâu chớ mương lòng tăng phọc phản, au ma khảu thử, au lơ khảu chăn, au năm khảu thủ, au nhu khảu bà về hả. Thổ ti chính cuộn cái công sao chính cuộn bản mi lăng đính ma xế lê khảu thu bản khỏi xa. Thế lông xế páng khảu thu nhà khỏi xế khảu chấp lê mơ nhà phủ páng đai páng mơ phú mơ vên. Khỏi một chút gì khỏi ăn. Ăn thả ăn là mình dễ thì ăn 8 triệu thì. bếp, ô bếp phó Siu Giang, ô tảo quân Siu, khay tu ốc rong phạ, tảo quân pà cánh cờ đôi bên, đôi bên đa tang, tiền binh cắm trôi ngần quê tang. Giờ này bị Covid sao tôi say để né, còn bị Covid là chắn mẹ sao chắn. Hả? Ăn pê thôi mà. Tôi 50 ปี rồi nha, thằng bạn cậu ổn rồi nè. Chấp. pê ca lạt sa ƀa. Chi pi nè bô pi. Pi là phước mà. Pi khảo mà. Pi quan chạy nè nắm biết. Giờ để khảo mà lại để khảo đó. Tay mẹ nó cái nơ mũ tăng trọng đấy, giờ cái nào bô pi. Luật pháp rồi đấy, ví dụ. Cái lông cũng cào ấy. Phán quan. Nì phán quan rồi, ta mới bắt hí có bố bố mẹ ấy. Thế là một cái nổ nào xin bên con láo ở trên kia rồi, ta mới có hàng con láo mẹ đó. Thế ở hàng ta bắt hí con láo mẹ đó. Lối đáp bao giờ nâu để lá mơ khẩu bản, bây giờ lá mẹ mơ huân này. Lá bộ mơ huân này. Dịch về à, cái này. Cái này khác tôi đá lắm. Cái bên tôi suối áo cô mèo tôi bồi lắm. Thế nào? Kin thẳng mày. Măn cũng măn đi lau kin đê lô. Măn cũng măn khẩn măn phải năm sao mà kin năm mẹ pả ơi măn. Măn này măn ngắm măn cái thiện mình thương sơ mà kin, măn cũng kin cũng măn ngại lô. Tao chứng tỏ thiện mà để chắc tên. Chỗ này cái này à. Cái bên này mình đang xin nhắn mà. Chắc tên mà điều bên này mình ngại. Rồi, sau này phải học sư thì nó cái người ta chỉ biết học nè. Eo công báy lê khảu ta quan năm báy pang khảu nả báy lê tụt ta báy pang tụt báy lê pơ ta báy pang nả. Chip quan quan năm lom báy. Bác cô quan này, cái này mình chỉ đi lom. Cái này là lom của cải trắng, cái này báy mình chỉ tắp. Này. Mình lom yêu tầng này. Đấy. Thân ba rồi tính đến mà đây để phân chia mi đắp đấy. Đấy, là vẫn mi đắp đó phải không? Mình lom yêu tầng này à, lom yêu tầng u này mình lom đắp. Thân ba cái này mi đắp. Tay mà em trụ tay mà. Trụ tay này mà làm mi đắp. Đắp không có sắt của mình. Mình này đúng không? Đúng không? Cái tàu con mình chăng ngô bên mà bạc là cái tàu mà bạc con mình còn bừng các con nhiều thì ông con bạc để trên con. Chắc cái tình kia mình làm đi. Mà lộc bọc khảu nả quán lộc lán nả khỏi dô ti tảo quấn ngô tai khỏi kháy pặc lòng thăn tảo quấn ô bếp khỏi kháy vam lòng ha. Ô bếp trùng tu thông vàng tảo quấn ngô. Chào tàng sóng ăn tàng hẹc để kín đáy bao ngài kín khổn. Lộc hơn súc tô cải cả ông lống cả tay. Chào bà. Hơn ngá đảy phúng hơn thúng đảy sỏi. Mi tấm đặc khảu tên tấm đến khảu phủ hên nả bơng thái tô mà pặc tú tô khảu phạm nắc ná nong tang nắc thì hả. Chính nao tóc phá chính nhà tóc đá chính thịt mưa tẻn chính lẻn mưa tái. Đảy tay phăn sẹc mưa, đảy phăn sứ mưa tải chính đảy bắt đi lộc phá đảy khắm khắn lộc bọc. Khay tang sat khảu tơn, tang sương khảu sat, đảy pắt vỉ lục pá, đảy cắm khăn lục bọc mơ hả đang đang hả số. 56 pi năn pổi khảu lăm sat lăm chúng gờ lăn đóng hả sat khổ thân lòng tang khổ tải ngô đao căn sương mưng căn đợt đảy pắt vỉ pay cắm túc hôn túc ă. Túc ă. Pên pinh chắng đang pên mau chắng sat túc au pay tảu pay nư, pay bên tảu bên nư hả. Chính ă. Măn sương sat ma nem, túc hôn túc bộc pay lục bọc mơ ngô đao căn sương mưng căn đợt đảy chướng mưng đảy cay hả. Giờ này măn đảy ma chướng mưng đảy số lục bọc mơ nả căn lục ngắn mơ nả khỏi. Bọc diếu ma lu diếu khảu vương dáng này. Mơ sắm đang đang sắm số. 59 pi niên tuổi này, sắp hẳn non bố vế niên chắng non bố đảy hả. Nả cay non dám dám niên chắng non dám dọn. Mơ lục bọc mơ nả căn lục ngắn nả khỏi măn nản lết thuộc phóng nản páng sụp mang. Kẹt măn sơ sướng măn sat đấy hả. Khăn đi mơ cũng đảy siêu lòng khăn sắm mơ đảy siêu lạc ngô đao căn sướng mưng căn sat đảy pắt vỉ pay cắm cắm khăn pay cổ. Nả cay non phản năn chắng non phản pom phản lông phản la pay tảu pay nư bơ hả, lục bọc diếu ma lu diếu khảu lên mi hả. Mơ lục bọc mơ nả căn nớ pú khá cốc sế kì mẹ sế cũng cả mơ sắm túc cổng khảu túc lau pay hả. Ăn chép mơ chính sán mặn mơ chính đảy đảy. Pinh mơ chính báu mơ mơ chính đảy tơn sắc phạm non chính vế ngăn non chắng non chính đảy hả. Mơ lục bọc nả căn au năm cả thủ au nhu cả bà au mác khảu thử au đơ khảu chăn pay. Khay chính lật chính măn chính thả vỉ lục bá thả khăn. Lục bọc mơ diếu ma lu diếu khảu vương dáng này. Tham đang đang sắm số đảy 59 pi này hả. Đảy kì yáo khảu hô dô khảu mốc. Đảy lăng đi ma sế lê khảu. Tố đẳng chảu sế gông sế páng khăn tố na khảu sế khảu chảu chấp sửa lê mơ nhà đảy páng mơ phú mơ bên khảu thoại mơ chức ỉ khỏi ai nhà vàng khảu. Ăn này phả măn phay, măn cắm khăn chi lòng. Lúc còn là măn đã khay, sướng của ma để cắm khăn có bốn cái à. Đó là vẫn khăn ơ nào mi khăn sân phí mà này. Đó bạn giờ này măn kiểu cắm khăn chi lòng đấy, non mi non đấy. Lúc kiểu ngắm măn à, đớt bố sự đớt ham bố sự ham. Non này. Nó cũng phải khai trình đợt trình đấy. Khai trình cháu Phạm Văn Phay. Cháu Phạm Tổng Công, cháu Phạm Văn Phay. Giờ này, ốc bên này ha, bên này thì mình chi chắc thôi, chứ còn là ốc bên này là mình nông nam tăng ốc của thủ bên ngoài. Đấy. Năng hè cái lăng là nó cũng là việc mà thấy bằng phải em. Chẳng qua là càng khổ bên này thì ngơ chắc thôi. Hao mà chi cũng bị chắc ăn páo để páo. Chẳng qua là càng khổ chắc là Phạm Văn Phay là Phạm Văn Phay thôi. Nó một khai khăn mưa tăng sướng nha, mà không nó này. Khai khăn mưa tăng sướng. Bố mình đang mưa tăng sướng là đây con này học từ mission là đây tôi khai theo khai khăn nó tiếp như vậy. Cái sao nó tăng đấy. Nó mình giả vờ nè. Giờ mới sự nó này hay là mình ngắm giả vờ đi. Kín vẫn, kín vẫn kín đảy. Đấy, mới sự mình kín đảy á. Mi sang chẳng các to nó nhà, mi non đảy. Đấy. Mi hẹn đảy, mi vay nó là em non mi đảy. Bạn đắc chả với ý, chả phản ứng linh tinh, linh tinh đâu. Mi sư, mình giàu lái, mình bảo giàu lái phản ứng là mi sư. Mình là khả năng siêu lắm đấy ạ.